Wel, mae rhain yn dda, achos oedd Mart Caerfyrddin fan hyn, ffarmwr dwi, a des i fan hyn am flynydde, achos oedd Mart Caerfyrddin ma, so mae hwn yn addys iawn gan bod Mart Caerfyrddin wedi bod ar y sefyllfa yma. A mae rhain eitha neis, maen nhw'n wahanol i beth welwch chi'n lot o fannu, ynddo fe? So mae rhain yn dda. Rwy'n credu bod nhw'n bach yn wastraff arian, ond maen nhw eitha bert ar un pryd. Fi'n credu maen nhw'n da, achos fel maen nhw fan hyn i fel... Mae rai plant yn chwarae nhw hefyd, a mae rai pobl yn tynnu lluniau gyda nhw. Maen nhw'n bert a mae'n gweud lot am y dre. Fi'n meddwl bod y gwaith celf yn peth gret, really, o gwmpas Gyfyrddin. Pam ddim, i fod yn onest, man bod ni'n cael gwaith celf pobl i dangos hanes diwylliant Gyfyrddin. Dwi'n credu bod nhw'n edrych yn neis iawn, achos mae'n edrych yn creadigol ac yn dangos diwylliant Cymru hefyd. Maen nhw'n hyfryd. Mae postman yn mynd ar anifeiliaid i'r farchnad yn amlwg. Unwaith mae'n mynd yn hen, mae fe'n rhwdi a felly wneud bach o difrod. Fi'n meddwl bod rhan fwyaf o'n ddeniadol, yn enwedig y postman sydd ydych chi yn a bwys o siope fyna yn Santes Catrin. Yn anffodus, barn personol yw hwn, mae'r goeden, so'n mas achos i liwen i beth, ond y goeden sydd a bwys rhaid about pensarn fyna. So'n credu bod hwnna'n ddeniadol o gwbl. Fi wedi gweld mwyn llawer o ddre, ond na gyd fi'n gyfarwydd yn Cyfyrddin. Ond mae'n eitha braf gweld rhywbeth yng Nghaerfyrddin sy'n unigryw i'r dre ei hunan. Rhywbeth fydd bobl yn cofio ar ôl bod, ar ôl ymweld ar dre. A jyst wneud yn wahanol i lefydd eraill, chyfo bod e'n unigryw bod e'n Gymreig hefyd. Fi'n meddwl bod yn bert. Fi'n meddwl bod yn dangos i Cyfyrddin, bod ni'n ardal gwledog, a fi'n credu maen nhw'n dod o attention i pobl pan nhw'n dod mewn i'r dre. Achos so fe'n bert lawr fyna, especially pan mae'n bwrw, so fi'n credu mae'n neud yn edrych yn lot, well, well hefyd, a dangos bod culture i ni, a bod pobl yn pysgota lawr fyna. Rwy'n meddwl mae'r hen dderwen yn gwastraff arian, ac ni'n gwario'r arian yn rhywbeth well fel llyfrgell newydd, ysgolion newydd ac yn y blaen. Bod nhw'n bert, chi'n anghofio bod nhw yna ar ôl chydig, ond mae'n neis achos mae'r lleoliad maen nhw wedi rhoi meddwl lle maen nhw'n rhoi yr gwaith celf hefyd. Really modern hefyd, a dangos bod lot o fel celf i Gyfyrddin, really. Chymod bod hwnna, especially gyda coleg fan hyn, mae'n dangos bod hwnna'n datblygu fan hyn. Wel, mae rhai o gweithiau cerf yn dre eitha diflas. Yr hen dderwen, rhwd, yr pysgod a bwys Tesco, fi'n meddwl bod nhw eitha diflas, ond mae'r porthmen lan y bwys yr partnewio dre yn hyfryd iawn. Fi'n credu maen nhw eitha addas i'r dre. A bydde fe'n well bod fwy o bethau fel la i pawb cysylwi beth i nhw. Sim neb yn sylweddoli bod y pysgod hyn a'r dderwen, beth i nhw, ond ni'n weld lwmpyn o rwd. Odi, mae cael celf yn dre yn syniad da. Yn wredig i touristiaeth, mae Gyfyrddin mor boblogaidd yn yr haf. Odi, mae'n wahanol, mae'n dod ar cyfnod i os modern, ond yn amlwg mae'n dibynnu beth yw'r statue neu'r celf o. Mae'r ddraig i gael hefyd, mae hwnna'n ffantastig fi'n meddwl. A fi'n gwybod nhw'n trial falle cael gwahanol lliwiau neu mas o gwahanol defnydd. Ond trefnu bod dim bob un cweit cystal ei gilydd. Dwi'n gwybod nhw'n beth da, maen nhw'n creu pwynt o ddiddordeb wrth bod chi'n dod mewn i'r dre, maen nhw fod ar bob pwynt mynediad, dwi'n credu. Dwi'n arbennig o hoff o'r eog ar hyd yr afon, gan bod e'n rhywbeth sy'n cysylltiedig â tre Cyfyrddin, a'r hen draddodiad o fynd i bysgota ar y cwrygl. Wel, maen nhw wedi datblygu dros y blynyddoedd diwetha, a wy'n credu bod tipyn o ddiddordeb ynddyn nhw, nad yw pawb bob amser yn ei deall nhw falle. A bosib nad yw'n ei deall nhw. Wel, yn bersonol, fi'n credu bod nhw'n gret. Maen nhw'n wahanol, maen nhw'n dod i Gyfyrddin ar wahân i lot o drefi eraill yn yr ardal hyn, a fi'n credu bod lot o dalent wedi mynd mewn nhw. Dwi'n credu bod yr porthmon a'r anifeiliaid yn rhodfa Santes Catrin yn hyfryd, achos mae'r plant yn hoffi wahau arnyn nhw. Fi'n meddwl bod nhw'n adio chydig o gymeriad i'r ardal, a fi'n credu os ych chi'n dod mewn i Gyfyrddin, yn enwedig lawr o bwys y Cisaid fyna pan chi'n gweld y pysgod, fi'n meddwl bod e'n drawiadol, a mae pobl gan amla'n cofio nhw fel rhyw fath o landmark pan maen nhw'n mynd hibo fe.
Dwi'n meddwl bod gelf yn hanfodol ar gyfer y dre, oherwydd bod o'n prydferth iawn ac yn gwneud y lle yn edrych yn neis iawn. Dwi'n meddwl mae'n bwysig cael celf yma i ddenu pobl sydd ddim yn byw yn yr ardal i'r dre, ond hefyd ar gyfer diwylliant pobl lleol. Mae hefyd yn bwysig bod pobl ifanc a pobl lleol yn byw o gwmpas celf ac yn byw ddydd i ddydd a ddim yn sylwi bod y celf yna o'i gwmpas nhw. Dwi'n meddwl bod celf y dre yn edrych yn reit neis. Dwi'n meddwl fod nhw'n bwysig iawn, achos mae gennym ni gerflun Syr Owen yn fan hefyd. A mae hanes y dre dipyn i wneud efo nhw. So bydda gennym ni ysgol Syr Owen lawr y Llawn. So mae'n bwysig gallu cofio nhw rili. A da ni'n cael y cof yna trwy'r celf. Dwi'n meddwl bod celf yn beth da i dwristiaeth yn Chaernarfon. Hanes y dre, hanes yr ardal Lloyd George a Thomas dechreuodd ysgol Syr Owen. Mae nhw'n bethau da. Ydy, dwi'n meddwl fod yn rhywbeth ddylen ni wario ar hynny. Mae'n denu lot o dwristiaid a mae'n gwneud y dre'n... Dwi'n meddwl fod yn gwneud y dre'n wahanol i drefi gwahanol. Achos mae fi'n byw yma, dwi'n cymryd llawer o'r sylw o'r celf sydd yn y dre. Illa dylio ni. Dwi'n meddwl bod Celf Gyhoeddus yn syniad da, achos mae e'n ychwanegu lliw at amgylchedd trefol. Mae e hefyd yn gwneud i bobl edrych ar gelf, fydde falle ddim fel arfer yn dewis edrych ar gelf. So ti'n mwyn gorfod mynd mewn i oriel i weld Celf Gyhoeddus. So mae hwnna'n gallu cosi meddwl pobl a bod yn ffordd i gyflwyno pobl i gelf.